Guys, kali ini saya mau mereview mau ke Grojogan Sewu lewat loket 2 jalan tercepat guys. Simak ya guys. Cus. Oke guys, kita akan masuki Grojogan Sewu pintu gerbang 2 jalan tembus tapak. Ini guys, seharusnya ini jalan naik, tapi kita lihat spot tapak ini dari itu pintu loket jembatan, kemudian sini guys. Ini jalan spot tapak untuk menuju Grojogan Sewu. Ini loket pintu kedua yang bawah. Jadi nanti pulangnya itu naiknya nggak begitu capek guys. Ini kayak mana kebalikannya guys kalau pintu 2 ini. Kalau pintu 2 ini berangkatnya sedikit naik, cuma sedikit aja, enggak beda dengan pintu pertama guys. Ini jalan setapak guys. Jadi menuju Grojogan Sewu lebih cepat. Ini guys, pintunya jadi tembus lewat kali guys, lewat sungai, dekat sungai. Oh, belum ada tulisannya tanggalnya. Ya nanti digendong lewat situ. Gendong bentar, gendong ayah. Iya. Ayah, utuh ya. Kelang-lang. Ayah. Ayah yang dia ya. Yang di. Ibu tinggal. Ay. Berubah yang tinggal. Ayah. Ini sebenarnya jalurnya ditutup. Ayah, aku ayah gue megang HP terus video tak. Jadi tembusnya pas kolam renang guys. Ini guys, jalur tembusnya guys. Ini kolam renang bawah. Capek banget.
Tahu ya saya. Nggak ada. Ini sebenarnya turun nih guys, turun. Tapi lepas enggak. Mbak Isa lebih capek. Lepas turun. Kita pulang guys. Jalan 2 sebenarnya ini guys, ini bukan jalan tapi sebenarnya terobosan guys. Ini kayak jalur pendakian guys. Jalannya kecil. Kenane sih kan menane Mbak Isra iki lho, tas lho. Sebentar dimenane Mbak. Pasang nih Mbak. Junat dia. Kalau Junat dia. Beli. Pas pegangan aja yuk. Turun. Sudah sampai ayah. Udah mau sampai. Sama ya. Ayah. Sama ya. Oke guys, kita telah turun dari Grojogan Sewu. Ini pintu kedua loket 2. Selamat jalan dan jumpa lagi. Ini guys, sudah sampai di loket 2 guys. Ini nenek-nenek umur berapa? Mbak umur berapa? Nenek umur 40. 71 bisa naik ke Grojogan Sewu ini. Tenaganya masih kuat ini.